Правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳсни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Ҫак йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухмалла? Ыйтӑва Иван Моторин премьер-министр ертсе пынӑ комиссире сӳтсе яврӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре инфляци 7% ытларах. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем вара 12 процента яхӑн ӳснӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан Чӑваш Республикинче панулми, кишӗр, ҫӗрулми хакӗсем ытлашши ӳсмен. Шӑнтнӑ тата тӗтӗмлетнӗ чӑх какайӗпе пулӑ, ҫавӑн пекех турӑхпа хӑйма хакӗсем чакнӑ. Пахча ҫимӗҫрен хатӗрленӗ продукци, сӗт, кӗрпе тата сахӑршӑн халӗ малтанхинчен ытларах тӳлемелле. Ку санкципе тата валюта рынокӗнчи лару-тӑру пӑлхануллӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳснӗ пулсан та хӑш-пӗр лавккара вӗсене пӗр шайра тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Лавккасенче тавар ҫителӗклӗ, дефицит ҫук. Ҫӑкӑр хакӗ те ӳсӗ. Ку ӳсен-тӑран ҫӑвӗ, сахӑр, маргарин хакӗсем сисӗнмеллех хӑпарнипе ҫыхӑннӑ. Федерацин монополипе кӗрешекен служби халӗ ку ыйтупа тӗрӗслев ирттерет. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тавар хакӗсем ҫӳлелле ан кармашчӑр тесе республикӑра лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Суту-илӳ организацийӗсен ертӳҫисене чӗнсе илсе калаҫусем ирттереҫҫӗ, хаксене тытса тӑмалли майсене шыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.